Oke, saya Elin Mainan selaku Ketua Bahagian APKO 176 Cimanis. Dengan ini bagi pihak semua pemimpin APKO dalam kawasan seramai 90 cawangan ingin menyatakan sokongan yang tidak berbelah bagi pada Yang Berhormat Datuk Seri Panglima Haji Anifah Haji Aman sebagai calon dalam pilihan raya PRU ke-13 yang akan datang. Kami menyatakan ini dengan ikhlas karena kami yakin Yang Berhormat Datuk Seri Panglima merupakan seorang pemimpin yang cukup berwibawa. Kami yang katakan dia sebagai seorang pemimpin yang cukup berwibawa karena dia tidak mungkin akan dilantik sebagai menteri luar oleh Mak Berhormat Perdana Menteri kalau dia tidak dilihat sebagai orang yang ada kebolehan di pentas dunia. Itu sebab saya katakan dia adalah pemimpin yang berwibawa. Okey, yang kedua kami menyokong penuh kepimpinan beliau kerana dia adalah seorang pemimpin yang memang prihatin dengan segala permasalahan rakyat. Contoh dia segala kebajikan rakyat, permasalahan yang timbul, soal orang kesusahan, soal ada kematian, soal ada banjir dan sebagainya. Apa juga yang bencana yang berlaku, dia akan ambil tindakan dengan segera. Yang kedua lagi yang berkaitan dengan keprihatinan ini ialah tentang kebajikan misalnya kata perayaan-perayaan. Walaupun dia ini seorang pemimpin yang beragama Islam, tapi dia tidak pernah membeza-bezakan. Misal kata dalam masa perayaan Christmas, dia juga sering membantu dalam bentuk kawangan sekalipun kepada semua gereja-gereja dalam kawasan ini. Contohnya kalau di kawasan Bengawan kita ada 25 gereja. Di Membakut kita ada 16 buah gereja. Dan semua ini diagih atau diberi bantuan untuk mengadakan perayaan Christmas secara adil. Begitu juga apatah lagi kalau macam hari raya. Begitu juga dengan perayaan pesta keamatan. Juga dia akan bantu dan dia sering membantu. Saya kenal sejak tahun 2004. Dia mula membantu tahun 2005 sampailah ke hari ini tidak pernah putus-putus. Dan saya katakan Yang Berhormat ini, Yang Berhormat Datuk Seri Panglima ini dia seorang yang mudah terasa. Saya pernah bersama dengan dia di salah sebuah kampung untuk melawat seorang OKU. Apabila dia melihat orang OKU ini, dia boleh menitiskan air mata. Dia tidak boleh mengeluarkan apa perasaannya sambil dia mengeluarkan derma, dia meninggalkan tempat itu. Tapi dia mengesat air mata. Itu saya katakan dia ini mudah terasa. Jadi macam mana lagi pemimpin yang kita mau? Pemimpin yang macam inilah yang kita mau. Pemimpin yang ada wibawa, pemimpin yang ada keprihatinan, yang tahu menjaga kebajikan rakyat. Walaupun ada komen mengatakan dia jarang berada di kawasan. Dan ini adalah dilontarkan oleh pemimpin-pemimpin yang cuba menidakkan kebolehan Datuk. Tapi harus ingat, Yang Berhormat Datuk Seri Panglima ini, dia adalah seorang menteri luar. Dia kena jaga hubungan antara bangsa. Dan kalau kita lihat hari ini pun, kebanyakan program-program kerajaan, kita singgung dari ekonomi kerajaan, ini hasil daripada usaha beliau sendiri. Bila melawat ke kawasan, ke negara-negara lain untuk mendapatkan pelaburan. Ya itu yang saya katakan, orang tidak boleh mengatakan dia tidak berada di kawasan dengan isu-isu yang lain. Karena kita kena lihat balik tugas dan peranan dia itu. Dan pada waktu-waktu tertentu, apabila dia ada masa ke lapangan, dia tidak pernah dikatakan curi tulang. Dia akan terus melawat ke kawasan. Memanglah orang cakap dia tidak melawat, karena dia tidak pernah mengatakan hari ini saya melawat. Dia bukan pemimpin yang sebegitu. Dia melawat macam dia mengejut untuk melihat macam mana reaksi rakyat. Okey, tentang komen orang katakan hari ini isu yang ditimbulkan ialah transformasi kepimpinan. Transformasi kepimpinan sambil mereka mengatakan bahawa Datuk ini sudah lama berkhidmat dalam kawasan. Pertama. Yang kedua, mereka mengatakan Datuk ini bukan orang tempatan. Saya melihat ini cuma satu pendapat mereka kerana itu pendapat yang tidak betul. Sebab apa yang sebenarnya isi hati mereka adalah kerana mereka mahu menjadi wakil rakyat. Jadi sebenarnya apa yang pertuduhan yang dilontarkan oleh mereka ini tidak betul. Kami tidak setuju. Saya tidak setuju dengan apa yang dikatakan. Bagi saya transformasi kepimpinan, kalau betul mereka faham apa itu transformasi kepimpinan. Transformasi kepimpinan bagi kami adalah kita ada seorang pemimpin yang baik. Tapi kita mau jadikan dia lebih baik dan yang terbaik. Itu yang kita mau, yang kita maksudkan dengan transformasi kepimpinan.
Bukan dengan cara kita cakap, kita tukar dia, kita buang dia. Itu bukan alasan dia. Jadi dalam soal transformasi kepemimpinan, kami pikir yang itulah cara dia. Bukan apa yang dikatakan tadi, tukar dan sebagainya dengan bukan tempatan, sudah lama, itu bukan isu. Kita lihat apa yang dikatakan Yang Muhammad Perdana Menteri. Dia cakap kita cari pemimpin winnable candidate. Oke, winnable candidate, dia katakan tidak semestinya orang itu sudah lama berhemat tidak dipilih. Tapi karena dia seorang yang ada kebolehan, apa salah dipilih? Ataupun kita pilih orang baru karena ada kebolehan. This is winnable candidate. Winnable candidate yang boleh memenangkan diri dia tanpa mengharap sokongan daripada parti dan memenangkan parti itu sendiri. Itu yang kita mau. Jadi itu yang pandangan saya lah. Bagi saya pendek saja jawabannya itu. Sebenarnya mereka ini kalau dikatakan ingin rampas kuasa itu tujuannya. Tidak lain. Sebenarnya mereka memang kagum dengan kepimpinannya Muhammad Datuk. Tapi mereka tidak dapat apa yang mereka perlukan untuk kepentingan pribadi. Itu yang mereka mau sebenarnya. Target mereka adalah karena apa yang dia mau, Datuk tidak boleh tunaikan karena itu kepentingan mereka. Tapi apa yang Datuk tunaikan adalah kepentingan rakyat keseluruhan. Jadi bila mereka tidak mendapat ini, mereka marah. Bila mereka marah, mereka buatlah kumpulan mereka. Dan kumpulan mereka terdiri pada kumpulannya memang kecewa karena mereka tidak diberi untuk kepentingan pribadi mereka. So, bagi saya, apa yang mereka lontarkan, soal transformasi kepemimpinan, sudah lama, orang luar dan sebagainya, itu semua auta. Tidak betul. Lebih kepada kepentingan pribadi mereka. Itu saja. Bagi saya, kalau cakap menyamal pun susah juga. Sebab orang ini adalah mereka yang pernah bersama-sama dengan Yang Muhammad Datuk Seri Panglima. Mereka tahu bagaimana cara Datuk Seri Panglima bekerja. Dan mereka telah pun mendapat hasil daripada bersama-sama dengan Yang Muhammad Datuk Anifah. Jadi apa lagi mereka mau? Apa yang mereka mau saya lihat adalah mau lebih daripada apa yang mereka sudah dapat. Jadi bagaimana orang lain? Mereka lupa yang itu. Jadi soal menyamal, soal mengaus ini tidak timbul kalau saya. Sebab orang-orang ini tidak perlu mention siapa nama mereka. Mereka adalah pernah berkhidmat bersama-sama Datuk dan mereka telah pernah mendapat segala apa yang mereka perlukan daripada Yang Muhammad Datuk. Tapi mereka tidak pernah berpuas hati. Mereka mau lagi untuk kepentingan mereka. Itu saja. Oke. Saya melihat kalau dalam kawasan P176 Kimanis ini kita tidak ada pilihan. Melainkan Yang Muhammad Datuk Seri Panglima Anifah Haji Aman saja. Saya dan kami semua di pihak APCO buat keputusan yang sedemikian karena kami sendiri sudah merasa selama bersama dengan dia, di bawah kepimpinan dia, Barisan Nasional keseluruhannya sudah mendapat apa yang diperlukan. Sama di peringkat pemimpin atau orang ramai keseluruhan. Dia sudah dapat menikmati hasil daripada usaha dia. Jadi bagi kami di pihak APCO, kami akan terus bersama dengan Yang Muhammad Datuk Anifah selagi dia diperlukan oleh rakyat di kawasan ini untuk memimpin kawasan ini.